2021 hk'awꞈ miˬ ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ 8 leh 9. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ hoˆ tiˍ taˍ. India Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Turin tehꞈ k'oˆ ve venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw, UN lo kanˉ te ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ nyi htaˇ yawˇ hui htaꞈ liꞈ maˍ piˇ ve saˍ laꞈ lonˉ professor teˇ g'aˇ chi yawˇ hui htaꞈ na nyi hkawˇ shehˆ maˬ na nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˇ ve yawˇ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Chi pa taw saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ hui htaꞈ shiˍ veu leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceh henˇ ve cuˇ yehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ceh henˇ ve liꞈ henˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca na nyi piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ chi na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ lawˉ peu teˇ maˬ, hawˉ hpfuhˇ k'aˍ lonˉ teˇ hkeh leh kaˍ laˍ oˆ teˇ hkeh htaꞈ a ngeu taˇ k'oˍ hk'aw keu k'oˆ hk'aˬ hk'e te keu tuˬ le k'oˆ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, laˇ caˬ shiˉ lonˉ chi heh puiˉ heh lo chehˇ ve shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ hpawnˬ daꞈ la tuˬ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ hpaˍ maˇ laˬ tuˬ hehˉ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caꞈ hkehˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ iˉ kaˆ caꞈ hk'aw chehˇ ve caꞈ hkehˍ chi haiˬ jaˇ leh chaw teˇ cheꞈ caˇ ve, k'o caꞈ hkehˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ hpanˍ to cawˇ hehˉ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ g'a ve htawˇ, yaꞈ sheh htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpeˆ liꞈ tehˆ liꞈ tuˬ leh, Ngaˬ k'oˆ a, ngaˬ k'oˆ a, ngaˬ k'oˆ a, aˬ htoꞈ ma ve le awˬ lawˉ peu teˇ maˬ, hawˉ hpfuhˇ k'aˍ lonˉ teˇ hkeh leh kaˍ laˍ oˆ teˇ hkeh htaꞈ a ngeu taˇ k'oˍ hk'aw keu gaˇ k'o, yehˬ miˉ hpaw a leh keu, a ngeu taˇ k'oˍ yehˬ miˉ hpaw a leh keu. Yaꞈ sheh chaˇ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ k'o, a ngeu taˇ k'oˍ ehˉ chi heˆ ve hk'aˬ hk'e te chi keu g'a tuˬ ve hehˉ, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hehˉ, oˇ ve dawˇ nyi k'ai leh cawˇ ve, yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a ve, yehˬ miˉ hpaw a leh g'a keu ve. K'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, laˇ caˬ shiˉ lonˉ awˬ hk'aw leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ caˇ hpawnˬ daꞈ la tuˬ tehꞈ kuˬ htaˇ, maˇ ca hpawnˬ k'ai g'a ve a shu le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, yaꞈ sheh a ngeu taˇ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve haw lonˉ leh kaˍ laˍ oˆ chi nyiˇ hkeh a, a ngeu taˇ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve pa taw yuˇ nehˬ k'ai maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ na nyi shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, caꞈ hkehˍ teˇ hpaˍ hko jaˇ haiˬ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ hpanˍ tuˬ le tehꞈ dawˇ nyi htaˇ, a taˇ hkuiˇ hpanˍ cawˇ naˍ, mvuhˇ shawˉ hpanˍ tawˇ naˍ, zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ hpanˍ cawˇ naˍ, chi hk'e te dawˇ nyi ve. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Caꞈ hkehˍ oˇ laˇ caˬ shiˉ geh lo k'ai leh ca hpawnˬ daꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ hpanˍ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ na nyi hkawˇ htaꞈ hk'a caˇ ehˉ yawˇ hk'awꞈ g'a ve yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e te yawˇ hk'awꞈ g'a ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ shiˍ ve puiˉ ve mawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ko teh-oˬ ve, ko-a ve hoˆ-a ve awˬ baˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi k'ai puiˉ-oˬ ve, ko-a ve hoˆ-a ve awˬ leuˉ maˇ dawˇ nyi k'ai g'a-oˬ ve pa taw leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, peuˇ hpaw baˬ leh k'ai k'awehˇ k'ai, uˉ nawˬ nehˆ hpaw baˬ leh nyi ma kaꞈ hpaw baˬ leh, henˇ tcuh jawˬ tcuh ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e te nyi mawˬ puiˉ ve law. Hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve le. A, chi ve G'uiˬsha kaꞈ te maˇ g'a taˍ. Chi ve G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ chi ve awˬ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui hoˆ tiꞈ taˍ puiˉ ve yoˬ le. G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hoˆ tiꞈ taˍ puiˉ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a hpuˇ taˍ ve, awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ taˍ ve, awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw leh shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh yoˬ le. Shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te ve awˬ liˇ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ 2, 23, 28 awˬ hk'aw lo, heh hk'aw lo hpaˍ k'ai htaˇ caˬ nu htaꞈ chehˆ leh ca ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh nyi, shinˉ nyi kaꞈ te maˇ keunˍ ve htaꞈ te ve. Shinˉ nyi k'oˆ ve chaw, caˬ maˇ g'a g'euꞈ, caˬ maˇ g'a jawꞈ, caˬ maˇ g'a te, maˇ g'a te caˇ k'oˆ ve. Caˬ nu aꞈ chehˆ-a ve chaw caˬ g'euꞈ ve hpehꞈ ve, caˬ shiˍ aꞈ shaˉ ve chaw caˬ jawꞈ ve hpehꞈ ve, caˬ shiˍ aꞈ hpeꞈ-a ve chaw caˬ te ve hpehꞈ ve, awˬ hk'aw ve caˬ hk'a geuꞈ caˇ ve chaw te caˇ ve hpehꞈ ve, nawˬ hui shinˉ nyi aꞈ te hpiˆ jaˇ ve, chi hk'e shawˍ k'ai ve le. Oˇ k'o, chaw naˬ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 11 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ cawˬ k'awꞈ te leh naˬ ve chaw teˇ g'aˇ shinˉ nyi htaˇ gu na-e piˇ leh, shinˉ nyi kaꞈ chaw naˬ gu na-e ve tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ taˍ ve aˬ. Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ chi shinˉ nyi htaꞈ caw ko hoˆ teh taˍ ve, chi ve hk'aw ceh tiˉ te awˬ baˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ shinˉ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Shinˉ nyi htaꞈ daꞈ tuˬ te cawˇ laˇ, luˬ tuˬ te cawˇ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi taˍ ve, chaw yaˇ hk'aw shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ g'a te k'oˆ leh hoˆ tiꞈ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve chi ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 33 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo, a shu ciˉ uiˍ ve le k'oˆ na daꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo meh, Peˍtruˆ a ciˉ uiˍ ve laˇ, Yoˇhanˬ uiˍ ve laˇ, Yaˍkoˆ uiˍ ve laˇ, Anˍdrehˍ uiˍ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw nawˬ hui awˬ ceˬ g'a te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hoˉ te ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chi awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, shu ngaˬ hui awˬ ceˬ te laˇ tuˬ tiˉ dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw shu ceˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˇ keu leh leuˆ taˆ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve laiˉ hk'awꞈ laiˉ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ e lonˉ Dawˬ a saˇ suhˉ ceˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, a suˉ yaꞈ k'oˆ ve chaw nawˬ hui ve awˬ ceˬ, nawˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. A suˉ yaꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui g'a kawˆ jehˇ ve, ngaˬ hui g'a hkiˉ ve, g'a faˍ ve, chi ve chaw k'o hoˆ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yehˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 41 te leh 44 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ ka naˉ mehˆ maˇ jaˇ ve awˬ hteˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ jaˇ ve shawˍ htaˇ, kuiˇ pehˍ shaˍ ehˉ nyiˇ pehˍ keu ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi le. Chi maˇ maˇ keu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hk'aˬ ma cawˬ taˉ le. Mehˇchawˇma chi lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ ve hpu awˬ hk'awꞈ nawˉ lo maˇ cawˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ keu ve, chi ve awˬ maˇ jaˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ ka naˉ mehˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, ka naˉ mehˆ maˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ htiˆ lonˉ teh ve ngaˬ hui maˇ nyi. Choˬ kaˬ lo maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ hk'aˬ ma teh ve le, chaw hk'aˬ ma keu la ve le. Cawˬ aˉ ve htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˇchawˇma lehˬ shu aꞈ kehˉ hpu tanˇ keu maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ suhˉ jehˬ k'o awˬ liˇ teh ve te leh awˬ liˇ hk'aˇ suh te awˬ liˇ ceh tiˉ yuˬ, chaw taˇ nyi mehˆ hpfuhˆ taˇ nyi awˬ liˇ ceh tiˉ cuˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh suhˉ jehˬ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve mehˍ k'oˆ ve. Awˬ k'o haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw baˬ-e. Haˉ pui baˬ k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma pa taw baˬ le, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw baˬ ve. Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ k'o baˬ-e. A shu kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ shiˍ htaˇ maˇ k'awꞈ baˬ. Oˇ gaˇ ve chaw yaˇ awˬ liˇ ceh tiˉ teh htaˇ chaw yaˇ maˇ yaꞈ puiˉ ve, maˇ hpiˆ puiˉ ve chaw a shu cawˬ le. Taˍ na leh te-a ve laˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a te-a ve laˇ. Awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ liˇ caw ko taˍ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shuˍ k'oˆ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ vuiˇ ve hk'e ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ vuiˇ daꞈ jaˇ, peu daꞈ jaˇ, maˇ caˉ daꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui dawˇ ve hk'e maˇ dawˇ, ngaˬ hui te ve hk'e maˇ te pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve hk'e maˇ g'a dawˇ te tuˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te nyi ve le, G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve, a shu aꞈ cuˇ leh le G'uiˬsha aꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha aꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ, chaw yaˇ ve shiˍ ve, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a haw tiꞈ taˍ tuˬ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve cawˬ laˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve cawˬ laˇ, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha pfuhˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'awˉ-ehˍ k'aˉ-ehˍ dawˇ gaˬ ve hk'e hk'e dawˇ peu-a nyi, taˇ ca hoˆ tiꞈ-a taˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ te g'a ve yoˬ, chi aꞈ kehˉ te maˇ g'a-o k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ ca nuˇ piˇ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh ngaˬ hui kanˉ te ve k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va leh chiˇ aꞈ taˍ ve k'o, ngaˬ hui maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ taˇ hoˆ taˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ taˇ ca hoˆ taˍ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha k'aw hpaˍ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a ve, hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ maˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui te puiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hoˆ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e nyi mawˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ ve hk'e dawˇ nyi puiˉ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ ve hk'e haꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ hoˆ tiꞈ taˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve kaꞈ taˇ hoˆ tiꞈ taˍ. G'uiˬsha lehˬ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hawˉ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e leh, G'uiˬsha hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ leh shiˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ yaˇ zuhꞈ leh nawˇ la htaˇ nawˇ la ve awˬ yanˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ veu laˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw ngaˬ hui nawˇ la leh teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nawˬ nyi mawˬ ve hk'e mawˬ puiˉ tuˬ, nawˬ haꞈ ve hk'e haꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw lehˬ chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'ai jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'e le ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw dawˇ hk'aˇ htaꞈ mawˬ leh shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ leh ngaˬ hui a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hoˆ tiꞈ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.